Montor, Bormar eddikka bosór de, e Buddhist community ye Bangladecóre izzot respect no goríyaré, ek kuri tinbar foijjonto Rohingyare haçi mari Bangla fiçot mela diyé. Aró hoór, ín hoóde Bangali. Aijja Bangladec hoóde yián ekkán independent country. Toi Borma independent country, UN membership country. Hé tóile Bormattú Bangla beci respect gorón aiccé. Aijja Bangali añára Rohingyare mela de. Diliyo montor, añárar dil hoçé Arkanot. Fura Rohingya cóte cót Arkanot zaibolla, Rohingya dec óilde Arkan, Rohingya dec sára no, Rohingya kúle bekkún na Arkanot zaibolla. Kintu age zendilla haçi mari niyale Bangladec fiçot mafuza tuli dibe ze, héndilla ainde ana forman zaibolla buli Rohingya duniyare aroz goijje. Alhamdulillah, Daktor Yunusor zubanottún funa giyé de ki hoile, Rohingyalla Arkanor maze safe zone ówa foribo, ar thupi di, ar ultimate solution ówa foribo. Yián fúni añárar dil anondo ói giyé goi. Aró Touhid Husene Indiyar boiçókot hoiyé, uggwá legitimate government ówa foribo, partition goittí, héen hoiyé. Ei hoóde ki uggwá sontaras, héen hoiyé. Hín fúni añára beca beci Bangladec baijjé buli Indiyattú, Nepalottú, Cainattú, Bangladecottú, Sri Lanka, Mandarattú óde Mog dahái loi zai, añára Rohingyare zulum goradde. Hétolla zodi ar thupi ó, hé bideci Mog, bideci Nepali, Indiyan, tarfore Madarasi, ítara zaiyaré Rohingyare kessú ar gorí no faribó. Hétolla buli añára ar thupi, international ar thupi loi zaibolla saidde.